Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sakonè' abdhina terro ngajhâghâ kaangghuy sakadhâr angen-ngangen bân kèr-mèkkèr dâ' ka sala sèttong wasiyatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dhâlem sèttong riwayat, Kanjeng Nabi ka'dinto awasiyat dâ' ka Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajha. Kadhi ponapa wasiyatta Kanjeng Nabi? "Ya Ali, akrimu auladakum bitahsini adabihim." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Molja'aghi na' potona dhibi'en kabbhi." Ka'dinto kalimat adel-modella aghâ' abâk jengghâl manabi neng è Madhurâ. Manabi neng è Madhurâ ka'dinto biyasana orèng seppo, para ghuru, para ustad, ketika abu-dhâbu, "Sènga', Cong, yâ, molja'aghi rèng towana bâ'ân." Èngghi napa èngghi? Tapè Kanjeng Nabi è ka'dinto dâ' ka Sayyidina Ali awasiyat. Kadhi ponapa wasiyatta? "Ya Ali, akrimu auladakum." Molja'aghi na' potona dhibi'in kabbhi. Ka'dinto dalam artian bânnè abdhina ajunan sebagai orèng seppo ka'dinto èpakon aghâbây to-ratowan ka na' poto. Na' poto pas èghâbâyâ jhârâghân, bhunten, naudzubillah. Ka'dinto parènta mènangka abdhina sareng ajunan sebagai orèng seppo kaangghuy mencetak generasi-generasi na' poto abdhina ajunan dâ' remma sè dhâddhiyâ orèng molja. Karna kamolja'anna na' poto ka'dinto hakèkatta kamolja'anna orèng, èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, kadhi ponapa carana abdhina ajunan ka'dinto mencetak na' poto dhâddhi orèng molja? Iyâ, tantona abdhina ajunan kodhu ngèssè'è parkara molja dâ' ka na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Karna arghâna manossa ka'dinto para rabu, bânnè èabâs dâri lempo bân korossa, bânnè èabâs dâri ghântheng bân raddhinna, tapè arghâna manossa ka'dinto tergantung èssèna. Sapora, paghânthengngè, paraddhinè, pasoghi'i, patèngghii jabatanna. Kèng mon èssèna budhu, èssèna ta' molja, ka'dinto ghurung sè arghâ'â sè anyama manossa ka'dinto. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dâri ka'dinto, para rabu, bâdâna ulama, bâdâna para ghuru, para kèyaè, majâgâ lembaga pendidikan, majâgâ pondhuk-pondhuk pesantren, neng è pong-kampong, neng è sadhisa, ka'dinto bukan semata-mata mèkkèr nasibbhâ kèyaè, bân bukan semata-mata mèkkèr nasibbhâ kalowarga, ka'dinto lebbi kepada mèkkèr nasibbhâ kaulâ ajunan. Mèkkèr nasibbhâ na' poto kaulâ ajunan, mèkkèr nasibbhâ dhisa, mèkkèr nasibbhâ, èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi mungkin mangkèn panèka para rabu secara dhahir mangkèn ka'dinto sè aparlo Kè Asmuni. Tapè hakèkatta ongghu ka'dinto kepentingan kita bersama. Apa-napa abdhina ma' mator saka'dinto. Manabi santrè sè ngajhi, sè nyarè èlmo neng è lembaga ka'dinto, pas dhâddhi orèng sè molja, dhâddhi orèng-orèng saleh, dhâddhi generasi-generasi yang menjadi kebanggaan. Ka'dinto bânnè namong Kè Asmuni sè bhunga, sadhâjâ bhâkal mèlo bhungana. Èngghi napa èngghi? Tapè sabhâligghâ, manabi santrè sè nyarè èlmo neng è tempat ka'dinto, naudzubillah, pas dhâddhi manossa sè budhu, dhâddhi generasi sè jahat, ka'dinto bânnè namong Kè Asmuni sè rowet, sadhâjâ bhâkal mèlo roweddhâ. Rèng seppona rowet, kalèbunna rowet, tatangghâna ta' kèra nyaman ngèdhâ tèdung. Dhâddhi intina, malem mangkèn ka'dinto abdhina ajunan along-polong neng è ka'dinto, ka'dinto bukan semata-mata mèkkèr nasibbhâ na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ, tapè hakèkatta kita along-polong samangkèn ka'dinto mèkkèr nasibbhâ kita sendiri. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Torè, Kor jur-jujur jawab. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajunan, Bu, andi' lakè ghântheng. Pa', panjhennengngan andi' rajhi raddhin. Andi' roma mentèrèng, mobil kalowaran anyar, bâlânjhâ ta' rang-korang, pèssè nyaman ngala', ghellâng sellengngen. Andi' kamar fasilitas lengkap, AC ghenna', kasor arghâ 80 juta. Yâ dinah ta' osa macocong. Jhâ' rèng ghun conto panèka. Dan ghulâ terro atanya'a, bâ' ra-kèra bisa ngèddhâ tèdung panjhennengngan, Bu, ketika andi' na' poto tèngka salbut bârâ' tèmor? Bâ' ra-kèra bisa tennang odi' panèka, manabi abâ' panèka andi' ana' tèngkana salbut? Burung sè ngèddhâ tèdung, èngghi napa èngghi? Berarti ketika ajunan aladhinin ana', masakola ana', adidik ana', mamondhuk ana', ka'dinto bukan semata-mata mèkkèr nasibbhâ ana', tapè mèkkèr nasibbhâ abâ'na dhibi', baik nasib è alam dhunnya, langkong-langkong nasib paghi' neng è alam akhè. Sapora, ta' patè soghi, ta' patè ghântheng lakèna, ta' patè raddhin binèna, pèssè pas-pasan, roma ta' patè mentèrèng, kasor ta' kellar mellè, ghun lèncak tapè saporana, andi' na' poto soleh soleha, andi' na' poto ro'-toro' oca', saporana, makè ta' akasoran para rabu marè ngakan cek-peccek katerrong songan maronggi, pello ngerraè, nyandhâr ka kanyèyor ècapo' angèn ser-kalesseran, ngalèlè makè jâil. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi torè, Bu, Bapa', torè pathetthengngè na' poto panèka dâ' remma sè dhâddhiyâ orèng saè. Èngghi napa èngghi? Mangkèn leppè' èpaghâmpang bi' Allah Ta'ala, mon ghun èlmo mangkèn para rabu, kita, ana' kita ka'dinto mangkèn ampon fasilitas mangkèn pendidikan ampon di mana-mana, cè' ghâmpangnga mangkèn. Sè parlo èpathetthengngè sareng kaulâ ajunan sadhâjâ, dâ' remma ana' panèka mangkèn, dâ' remma sè ngaollèya dâ' ka èlmo sè barokah. Manabi orèng ka'dinto mangkèn para rabu orèng samangkèn, ampon la ta' nèng cacaè sadar pendidikan, sadhâjâna sadar pendidikan. Èngghi napa èngghi? Tapè kodhu ètekkan polè mangkèn dâ' remma sè sadar dâ' ka akan arti bâdâna barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Barokah ka'dinto ibarattaghi bâddhâng, èlmo ka'dinto èssèna. Orèng lambâ' para rabu, ketika mangajiyâ ana', masakola'a ana', mamondhughâ ana', ka'dinto sè èsiyappaghi kaadâ' bâddhâna. Sehingga ana' nèka ana'na rèng lambâ' panèka, makè èlmona ta' patè bânnya' karna bâddhâna mapan. Bâddhâna mapan. Molaè dâri pondhuk èlmona sakonè', tapè bâddhâna mapan dâpa' ka romana. Orèng samangkèn para rabu kabânnya'an panèka. Kabânnya'an mamondhuk ana', mangajhi ana', masakola ana', bâddhâna ta' èsiyappaghi. Bânnè ta' ollè èlmo sè ana', bânnya' ollèna, kèng karna tadâ' bâddhâna, molaè èlmona ta' dâpa' ka romana. Dâ' ghân rong-lorong lacèr-kalacèr. Èngghi napa èngghi? Ponapa bâddhâna èlmo ka'dinto para rabu? Nomer sèttong, karna èlmo ka'dinto ibarattaghi bangunan besar, ka'dinto butuh pondasi yang sangat kuat. Dhâddhi ibarattaghi bangunan èlmo ka'dinto para rabu. Ka'dinto butuh bangunan, butuh pondasi sè kowat. Parajâin bangunanna, mon pondasina rapuh, maka bangunannya akan runtuh. Èngghi napa èngghi? Napa pondasina orèng nyarè èlmo? Napa pondasina orèng mangajhi ana', masakola ana', mamondhuk ana'? Abdhina namong curiga, è dhâlem kabâdâ'ân mangkèn ka'dinto, dhâri santa'an fitna akhir zaman. Mangkèn ka'dinto mon ngabâssaghi tingkat pendidikan, bâgi'ânna manossa panèka sajân saè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon ngabâssaghi dhâri majuna pendidikan, bâgi'ânna manossa samangkèn ka'dinto alebbi saèyan èkatèmbhâng manossa-manossa sè sabellunna. Karna mangkèn para rabu, Madrasah setiap kampong bâdâ, setiap dhisa bâdâ, pondhuk pesantren sudah di mana-mana. Mon lambâ' nyarèya madrasah è pong-kampong ka'dinto malarat, tarètan. Pangajiân-pangajiân umum panèka, para ulama, para kiai malarat sè abu-dhâbuwâ dhimèn. Sehingga bânnya' dâri pasien ka'dinto, dâri Sumenep, sè mondhughâ panèka usa ka Bhângkalan, usa ka Jhâbâ. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè apa-napa, lambâ' panèka ma' èsaè kabâdâ'ân masyarakat cellep. Mangkèn tingkat pendidikanna ampon menengah ke atas, pengajian baik secara offline otabâ secara online mangkèn ampon ghenna'. Abdhina ajunan mon kor kenceng niat ngajhi, tadâ' pangajiân aghâ' ri'-bâri'na lockdown, pagghun kita bisa ngajhi lèbât YouTube. Èngghi napa èngghi? Nyarèya pangajiânna pasèra panjhennengngan? Kor andi' YouTube, mokka' internet, pasèra sè èkasokanè, nyaman ngetik asmana, enter, kalowar kabbhi. Mon ta' kalowar, kèng pakètna tadâ'. La abdhina namong curiga, namong curiga. Moghâ-moghâ sala apa nèka? Allahumma shalli ala Muhammad. Apa-napa orèng mangkèn tingkat pendidikanna ampon menengah ka atas, tapè kabâdâ'ân bânnè atamba saè, mon lambâ' sepeda motor èsabâ' pèngghir lorong, 2 arè 2 malem ta' kèra bâdâ rèng ngèddhing, kèng mon samangkèn sapora, jhâ' sabâ' pèngghir lorong, tarètan, èsabâ' è lem kamar èkonè'è. Sajân atamba èlmona, bânnè sajân teppa' lakona. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nyarè rèng budhu ampon la ta' patè mangghi, sarjana tompo'an profesor doktor ngalaressa. Na'-kana' sè tao maca Qur'an bânnè ghun tao maca Qur'an mangkèn. Cè' ghâmpangnga na'-kana' samangkèn pènter maca kètab dengan adanya metode-metode praktis, metode akselerasi cara baca Qur'an dengan cepat, cara baca kitab dengan cepat. Tapè apa-napa kabâdâ'ân ka'dinto ma' cora'-cora' bânnè atamba saè? Buktèna jhâ' kabâdâ'ân mangkèn panèka bânnè atamba saè, para rabu. Bencana ta' ambu sakalè. Bâlâi ta' ambu sakalè. Nèka sèttong buktè jhâ' bahwa kabâdâ'ân mangkèn panèka bânnè atamba saè. Yèktèna manossa samangkèn ka'dinto lebbi saè katèmbhâng sè jhughâlluwân, para rabu. Maka bencana ka'dinto tidak akan pernah diturunkan oleh Allah. Miris, sedih ketika melihat bencana ka'dinto bertubi-tubi, belum kering air mata kita menangisi bencana yang satu, sudah èpatoron polè bencana berikutnya. Èngghi napa èngghi? Mantera salamet. Amin, Allahumma. Lah, ponapa ma' bisa mangkèn panèka kadhi ka'dinto? Tako' kèng pondasina panèka rabu, orèng-orèng sè nyarè èlmo panèka tako' pondasina rabu. Dâ' remma carana maddhâin èlmo ka'dinto kalabân barokah? Kodhu èmolaè kalabân niyat sè teppa'. Niyat, karena setiap kelakuan panèka napa cèpon niyatta. Èngghi napa èngghi? Èngghi. "Likulli imri'in ma nawa. Innamal a'malu binniyat." Panèka la onèng kabbhi ka hadis sapanèka. Jhâ' sakabbhina kalakowan napa enjâ' niyatta, bân setiap parkara panèka napa-napa cèpon niyatta. Dan ghulâ pas èmot. Mèlana torè, karna nyarè èlmo ka'dinto parkara sè sangat molja, niyatta kodhu betul-betul loros, niyatta kodhu betul-betul teppa'. Karna manabi sala sakonè' è dhâlem niyat nyarè èlmo, mangajhi ana', masakola ana', ka'dinto bahaya para rabu. Bânnè cèpon dân ghulâ. Dhâbuna Al-Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam, beliau ka'dinto ampon mawanti-wanti è dhâlem kètab Bidayatul Hidayah. Neng awwal-awwal ka'dissa' ampon mawanti-wanti. Kadhi ponapa dhâbuna Imam Ghazali? "Wa in kunta taqsidu bil ilmi al-munasafata wal mubahata wat taqadduma 'alal aqran wasytimalata wujuhan nasi ilaika wa jama'a hutamad dunya fa anta sa'in fi hadmi dinika." Dhâbuna Imam Ghazali, "Mon bâ'na akarep nyarè èlmo, bâ'na akarep mangajhi ana', masakola ana', mamondhuk ana', kèng karna ghâ'-angghâ'ân, ma'lè èkoca' orèng hebat, ma'lè èhormat bi' orèng laèn, ma'lè orèng ngadhep kabbhi ka abâ'na, ma'lè ghâmpang ngaollè jabatan, ma'lè ghâmpang ngaollè dhunnya. Dâ' remma dhâbuna Imam Ghazali, "Fa anta sa'in fi hadmi dinika," maka bâ'na termaso' orèng sè ngancor dâ' ka aghâmana dhibi'. Bahaya ta' bahaya? Bahaya ta' bahaya? Mon paddhâng rèng kafir para rabu ngancor aghâma, panèka ètemmo mon rèng kafir. Tapè mon èmot dâ' ka dhâbu ka'dinto, ternyata yang menghancurkan nilai-nilai agama panèka, yang menghancurkan sendi-sendi agama adalah orèng-orèng sè nyarè èlmo sè niyatta ta' teppa'. Santrè, morèd, wali morèd sè mangajhi ana', masakola ana' sè niyatta ta' teppa', nèka bânnè sajân makowat ka aghâma, tapè justru nèka dhâbuna Imam Ghazali, nèka adalah orang-orang yang akan menghancurkan agama. Bahaya ta' bahaya? Dhâddhi, molaè ghân mangkèn panjhennengngan, mon niyatta ghi' ta' teppa', ghân malem mangkèn torè paloros, torè paloros, mangajhi ana', masakola ana' panèka, nomer sèttong ngamri ridhona Allah, nomer duwâ' ngèlangngaghi kabudhuwân, selesai. Ta' osa kèr-pèkkèr ana' ghulâ bi' sampèyan ghu'-lagghu' dhâddhi napa, bân ta' osa kèr-pèkkèran ana' kaulâ ajunan panèka ghu'-lagghu' tako' ta' dhâddhi napa. Bilâ la niyatta teppa', jhâ' kobâtèr, bilâ pondasina kowat, ka'dinto para rabu, fa insyaallah barokah bhâkal èkaollè. Amin, Allahumma. Mangkana lambâ' kan bâdâ carètana. Bâdâ carètana panèka. Sunan Kalijogo ketika aghuru ka Sunan Bonang. Nèka bi' Sunan Bonang ta' langsung èburu. Bân mon aghuru ka sèngko', iyâ tongket toghuin, antos sampè' engko' abâli polè. Ka'dinto dalam rangka nata niyat. Tako' Sunan Kalijogo sè aghuru ka Sunan Bonang nèka tako' ghun kèng karna kadhâruy ngatèla' Sunan Bonang adhuding buwâna lang-kalèng dhâddhi emmas. Tako' ghun sè ngajhiyâ kèng karna urusan dhunnya. Tako' ghun kèng karna terro ngaollèya dhunnya. Ya, tongket toghuin sampè' antos sampè' engko' abâli polè. Ka'dinto sè abâliyâ polè bânnè sajjhâm 2 jhâm. Sè abâliyâ polè ataonan. Sampè' Sunan Kalijogo ètombuwi mot-lomot neng è pèngghir songay. Èngghi napa èngghi? Tapè mon praktek panèka mangkèn èpraktekaghi samangkèn bi' Kè Asmuni para rabu, kaulâ yakin è kanja ta' kèra bâdâ morèdda. Abâdâ wali morèd paha cabis, nyabis pamator, "Kèyaè, èngghi ponapa massra'aghina budhu ka'dinto?" "Oh, maddhâ, tata ghâllu niyatta." "Ponapa, Kèyaè?" "Toghuwi somor 3 bulân." Mon ta' pas nyorot laonan, abâ tèghâl, Kèyaè, ghi' bânnya' pondhuk sè laèn mon ta' èkowat. Bayangkan, karna ponapa para rabu? Sampè'-sampè' dhâbu nèka marèngès. Sampè'-sampè' dhâbuna Imam Ghazali, "Mon bâdâ orèng ngajhina sala, sala niyatta. È dhâlem ngajhina sala niyatta. Ètemmo jhâ' lakar niyatta kaangghuy dhunnya. Ètemmo jhâ' asakolana ghun kaangghuy dhunnya. Ghun kèng kaangghuy ghâ'-angghâ'ân, la tao jhâ' sala niyatta, pas ghi' pagghun èburu." Sapora, dhâbuna Imam Ghazali, "Sè morok dhusa. Ustadta haram, bânnè orèng ghânjhârân." "Man a'ana ala ma'siyatin walau bi syatri kalimatin kana syarikan lahu." Sapa-sapa sè along-tatolong è dhâlem urusan maksiat, walaupun dengan satu kalimat, maka orèng jârèya padâ bân sè alako maksiat. Ta' ngèco' kèng noduwaghi orèng ngèco'a, padâ panèka. Mangkana bahaya, ka'dinto pondasi, ka'dinto pondasi. Dhâddhi mon bâdâ sè panjhennengngan sè aniyat masakola ana', mangajhi ana', ghi' ta' loros, ghân mangkèn torè obâ. Tako' ana' ghulâ bi' sampèyan nèko ghun karè ollè èlmo, èlmona bânnè nyambi kamoljâ'ân dâ' ka Islam, tapè èlmona justru dhâddhi parkara sè arosak dâ' ka nilai-nilai Islam. Na'udzubil. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Ka'dinto sèttong, dhâddhi niyatta kodhu loros. Nomer duwâ', mon èlmo ka'dinto terro barokah, kodhu betul-betul ikhlas. È dhâlem massra'aghi ana', ketika ampon èpassra'aghi, ampon pasra bungkol ampon. Dâ' ka kèyaè. Ka'dinto mènangka bâddhâ, semakin kowat ikhlassa panjhennengngan, maka akan semakin besar bâddhâna èlmona na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Semakin rajâ barokah sè bhâkal èkaollè, maka akan semakin besar peluang ana' kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng, maka semakin besar peluang ana' kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng bhâghus. Lha kan sadhâjâ terro andi' na' poto bhâghus, èngghi napa èngghi? Terro andi' na' poto pènter napa bhâghus? Pènter bân bhâghus. Mon andi' na' poto bhâghus, rèng seppo panèka molja. Èngghi napa èngghi? Wa' ghi' buru conto kecil padhâng ketika èpanggil yang berprestasi, panggil rèng seppona, ongghâ kèya ka attas panggung. Ghun gara-gara andi' na' poto berprestasi, rèng seppona ongghâ kèya ka panggung. Maka la rèng towana ta' tao apa. Gara-gara andi' na' poto molja, rèng towana noro'. Mon sè ngennèng bhunga, kadhâng sampè' beng-rembeng aèng socana. Tapè mon sè ta' ngennèng, ya tep-kettepan napa cangkem neng è budi. Èngghi kèng tèghâl, Bu, jhâ' pas dhi-seddhi, sè ta' ngennèng tèghâl. Jhâ' pas putus asa, papagghun samangat, dinah cong bâ'na ta' ngennèng taon satèya, mayu pajhân bhâjheng, mayu bi' sèngko', bi' ummi du'aaghina bân, bi' embu' bâ'na ètapa'aghina bân, mayu taon dâteng bân kodhu ngennèng. Kadhâng-kadhâng putus asa. Sè ta' ngennèng, pas molè dâri imtihanan, pas èkocong-kotthaghi ana'na, "Dhu, Cong, kakè ngala' ka sapana, Cong, dhu, dâ' karèna sangoè, bâ." Ana' panèka paparèng dâri Ghustè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èngghi sè ngennèng, sè berprestasi, panjhennengngan sebagai rèng seppo, jhâ' sampè' sombong, jhâ' sampè' congka'. Karna ana' kaulâ ajunan panèka para rabu, padâ ta' èpangghi, kamma ghu'-lagghu' sè majembhâr ka rèng towa bân sè bhunten, napa sè pènter, napa sè ghendheng, padâ ta' ètemmo. Padâ ta' ètemmo. Ghulâ serrèng ngatèla', karna tingkat kecerdasan na'-kana' kènto ta' padâ. Bâdâ kadhâng orèng andi' ana', bâdâ sè cerdas, bâdâ sè tengnga cerdas, bâdâ sè cè' ghendhengnga, bâdâ. Èngghi mungkin bâktona proses aghâbây mungkin kondisina ta' padâ. Sè cerdas, ollèna padâ bhâjheng, rèkan padâ bhârenteng, ana'na pas dhâddhina cerdas, padâ akarep kaèsar. Iyâ bâdâ sè ollèna jhât ta' manjhât. Marghâna padam lampu la tadâ' sè èkalakowa polè. Nyatana sengka kèng pola la tadâ' polè ka'rowa. Akhèrra dhâddhina ana', iyâ la jhât ta' manjhât kèya. Bâdâ sè ollèna kèco'an. Sè binè' tos-antosan, sè lakè' ta' ghellem dâteng, akhèrra tengnga malem dâteng, sè binè' la ngèdhâ nèngep, èpacowet dhi budi. Adâ' dhâddhina ana' nèngep kèya. Tapè panèka sadhâjâ amanah dâri Ghustè Allah, sapora para rabu. Panjhennengngan ta' ollè membeda-bedakan. Polana sèttong pènter, sèttong mondhuk, wah, èbhidhâ'aghi. Sènga' jhâ' kabellunaghi sè ghendheng panèka. Panèka padâ paparèng dâri Ghustè. Karna mon ta' èkasokanè bi' Allah Ta'ala, ta' dhâddhi bhunten. Pakellar panjhennengngan sè akarep terro andi' ana', ajhâmo tellor bânnya', sonyak bânnya' èpatompes. Kèng mon ta' èkasokanè bi' Allah, ta' kèra dhâddhi. Yâ, sabhâligghâ mon la kadhung èkasokanè, ta' osa ajhâmoè tellor bânnya', ghân salebbhâr sè lakè' èabângaghi ngandung sè binè'. Dhâddhi jhâ' bhidhâ'aghi sè, karna kadhâng sè pènter, sè ghendheng panèka para rabu. Justru bânnya' ghulâ ngatèla' bâdâ orèng andi' ana' pènter, karna pènter cerdas, akhirnya dhâddhi rèng soghi. Pènter, angrènaèn. Thank you. Sè ghendheng, karna iyâ la ghendheng, iyâ la ta' andi' apa. Cuman ketika rèng seppona la seppo, usia sudah mulai uzur, kesehatan sudah mulai menurun, la kan-songkanan, kadhâng para rabu, sapora, ka'ènto kadhâng sè palèng pèlak, sè palèng pratèn, sè ta' nyèccè ngaladhinin, sapora bânnè sè pènter, kadhâng sè palèng ghendheng para rabu. Bânnè sè soghi, kadhâng sè palèng malarat. Karna mon sè soghi sibuk. Maso' ka roma ghun aghâ' kocèng bulâ' ghun tar nyongngo' dâ' remma lè' embu' lè', adhu ka' embu'. Nèka usaha kèlaè ta' lèncak, nang ros-terrosan aghâ' nèka usaha mellèyaghi popo'. Yâ dinah lè' mon ghun popo' bi' engko' èmellèyaghi kèng ladhinin yâ lè', kèng yâ engko' urusan ghi' ta' ghellem marè, mangkat polè. Bâdâ tadâ'? Ah, ma' bânnya'. Ana'na pasèra panèka? Mandhâr salamet. Yâ, justru sè ta' nyècèng nèka ladhinin teppa' ka sè palèng ghendheng panèka, sè palèng ta' andi', sè nom-tom, sè ta' andi' kasibukan, sè ta' patè bâdâ urusan. Yâ, ngurusan apa jhâ' ta' tao apa. Panèka sè ta' nyècèng. Èngghi napa èngghi? Bâdâ tadâ'? Terro andi' ana' pènter, terro andi' ana' ghendheng. Ma' rèpot, yâ. Nyo'on sè pènter, nyo'on sè saleh bân saleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Namong parlo èkaghâli para rabu. Mon ghun ana' terro pènterra, pasakola. Ana' terro alèma, pamondhuk, pangajhi. Mon ghun terro pènterra. Èngghi napa èngghi? Tapè sapora, mon terro andi' na' poto terro bhâghussa, ta' cokop ghun èpamondhuk, ta' cokop ghun èpasakola, ta' cokop ghun èpanyarè èlmo, karna ana' panèka mènangka buwâna atèna rèng seppo. Kunci dâ' remma ana' bhâghus nèka tergantung dâri rèng seppona. Saporana, kèyaè ta' bisa mabhâghus ana' kaulâ ajunan, ma' polè ghun kèyaè, Kanjeng Nabi ta' andi' hidayah para rabu. "Innaka la tahdi man ahbabta," dhâbuna Ghustè Allah dâ' Kanjeng Nabi. "Muhammad, bâ'na ta' bisa aberri' patodhu dâ' ka orèng sè èkalèburi bâ'na." Napa polè kèyaè? Kèyaè ghun mènangka wasilah nyampayaghi èlmo-èlmona Allah. Masalah bhâghus ta' bhâghussa, ka'dinto tettep kuncina bâdâ neng rèng seppo. Karna ana' ka'dinto furu', rèng towa nèka usul. Ca' Madhurâna ana' nèka ranca', rèng towa nèka bhungka. Mon ranca' terro adhâuna, ranca' terro ngembhângnga, ranca' terro abuwâ'â, mangkèn ghulâ terro atanya, sè kodhu èladhinin ranca'an napa bhungkana? Ranca'an napa bhungkana? Mon terro andi' na' poto bhâghus, berarti kaulâ ajunan sebagai rèng seppo jangan pernah bermimpi terro andi' na' poto bhâghus mon rèng towana ta' berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus. Jangan pernah bermimpi terro andi' na' poto akhlakka bhâghus mon rèng towana ta' bhâghus akhlakka. Ghulâ miris para rabu ketika bâdâ wali morèd kadhâng-kadhâng para rabu gara-gara ana'na èseltè' pas nèntèng arè' entar ka ghuruna. Sapora, bânnè ta' kèra pènter ana'na, mon pènterra bisa pènter, tapè mon bhâghussa ghulâ ta' jamin para rabu. Karna kunci bhâghussa na' poto pagghun bâdâ neng è rèng seppo, du. Kadhâng pendidikan panèka gagal para rabu gara-gara rèng seppo ka'dinto ta' sejalan. Ustad la mathetteng neng è madrasah. È madrasah nèka ghun ngolak bhândhâ, praktekka neng è compo'. Ka'dinto kodhu bâdâ peran aktif dâri rèng seppo duwâ'. Ustad malaè, "Cong, sènga', Cong, pajhujhur, yâ." Molè. Dâpa' ka romana eppa'na pas ngoca', "Cong, marèn mon bâdâ tamoy eppa' kabâlâ tadâ', yâ," èkowa. Pas malekko' eppa'na. Dâteng tamoy. Andi' otang ara la bâgi'na majâr ghi' ta' andi' sè èbâjârraghi. "Assalamualaikum. Eppa'na bâdâ, Cong?" "Bâdâ, ka' rowa tèdung, kèng soro kabâlâ tadâ'," èkowa. Karna ana' nèka jujur, ta' ènggi? Ènggi, jhâ' ghellâ' bi' makè sampèyan padâ. Ènggi, kadhâng ana'na sambi ghi' Indomaret, polana ghâghâ es krim bâk larang, ghu ta' paè gheppa'. Ella, jhâ' ngala' jârèya. Ajârèya ta' èjhuwâl, èko. Ella padhâng toko, èkabâlâ ta' èjhuwâl. Lècèk ta' lècèk? Kadhâng ghi' èyembhân la èajhâri lècèk. Polana malem Jum'at andi' somajâ'ân sopa'an. Ana'na nangès malolo ta' ghellem ambu, ghu ta' paè ko'-tako'. Tèdung bâdâ baung, dhu tadâ' baung èkabâlâ bâdâ. Pas amonyè eppa'na neng budina labâng, baung. La, rowa la. Amonyè, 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 kowa. Adâ' ana' nèka makè ta' katondhu karna ngèdhing monyèna baung. Pas langsung meddem sakalè ngadhu. Bânnè tèdung karo kèng meddhem tako' kamonyèna. Bi' embu'en la nyangghu tèdung ongghu, pèrak embu'en. Èsabâ' laonan, marè èsabâ' pakobâ'ân ka sè budina labâng, "Buliyân tèdung è, gua." Padahal ta' tèdung, Kak. Sè budina labâng lakar la ghâringghing molaè ghi' sèyang sè ngantos. Ngèdhing bâdâ kodhâ, langsung mancèlat, la ta' maca bismillah kana la bâhâ karkar. Ta' tao jâ' ana'en ta' tèdung, can ana'en bâdâ apa rè ma' lèndhu seddhengnga bidhâ. Penasaran sè ana' mella' takerjhât, innalillah, embu' ètompa' bâu. Rosak ta' rosak? Sè ngajhâri. Ah, nèka para rabu. Dhâddhi kunci bhâghussa ana' pagghun bâdâ neng orèng, Allahumma shalli ala Muhammad. Mèlana torè, na' poto ka'dinto kaulâ ajunan cetak menjadi generasi mulia. Dhâbuna ulama nafsèrè hadis ghellâ' kalabân tello' cara. Nomer sèttong, bitahsini asma'ihim, kalabân mabhâghus nyamana. Ka'dinto mènangka orèng seppo amolja'aghi na' poto, nyamana pabhâghus. Bânnè ghun lebur kèdinganna para rabu, dâ' remma sè andi'â ma'na sè. Mon ta' bisa aghâbây dhibi', mator ka kèyaè, tabarrukan. Mungkin kèyaè la canggih, ta' osa mator ka kèyaè, mon ghun karo nyama ghulâ bisa ngala' dhi Qur'an, Bang. Ya torè, ta' ponapa. Tanya'aghi, "Sapa nyamana ana'na bâ'na?" "Toni, Con." "Ma' nyamaè Toni?" "Abu, arèya dhi Qur'an rèya." "Mang ma' ngoca' dhi Qur'an?" "Syaitonir rajim." Mangkè dhi Qur'an mon teppa' ka syaitonir rajim. Dhâddhi pabhâghus nyamana ta' ènggi? Ènggi, nèka amolja'aghi na' poto nyamana. Sapora tarètan, sedhu'-budhuna orèng aghâbây toko, ta' kèra pas ènyamaè Udè bangkrut. Ma' pas aghâbây nyama kor metto. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Sapa nyamana ana'na bâ'na? Jhâ' rèng arè dhin-budhina. Sapa nyamana? Bungkel, kowa. Mon pas dhâddhi bupati, wah, dâ' remma. Acara berikutnya adalah sambutan oleh Bapak Bupati Kabupaten Sumenep yang akan disampaikan langsung oleh Bapak Profesor Doktor Bungkel. Kan ta' nyaman, ya, kan? Dhâddhi kèyaè jhân ta' leburan polè. Kèyaè sapa? Kèyaè Haji Bungkel. Ta' nyaman kèya nèka. Dhâddhi pabhâghus nyamana. Nomer dua, bitahsini adabihim. Kalabân mabhâghus pendidikanna. Dhâddhi didik kalabân mapan. Pendidikan sè palèng bhâghus napa? Pendidikan sè sesuai kalabân ajhârânna Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' remma ana' kaulâ ajunan sadhâjâ sè ta' leppas dâri Al-Qur'an. Ènggi napa ènggi? Pangajhi jhâ' sampè' ta' bisa maca Qur'an, karna Al-Qur'an ka'dinto mukjizat terbesarra Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' remma ana' kaulâ ajunan sè hatamma Qur'an namong bisa sampè' apal. Mangkana pangajhi. Ghâghâr langghâr. Mangkèn bânnya' mon neng daerah kottha, la ta' populer. Na'-kana' ngajhi ka langghâr nèka èangghep ta' populer. Buru abâ'na bangga mon andi' ana' marè maghrib bânnè entar ka langghâr, mangkat entar les. Pangajhi, Pak, pangajhi, Pak. Jhâ' sampè' ta' aèssè Al-Qur'an ana' kaulâ ajunan. Dan kaulâ pernah mèreng sala sèttong dhâbuna Hadratus Syekh Raden Kiai Abdullah Asghal Bangkalan. Ka'dinto para rabu, dhâbuna beliau è dâlem sala sèttong catatan, beliau ka'dinto pernah adhâbu, jâ pon, "Pangajhi ana' kaulâ ajunan, mon ta' dâlâ hatam jhâ' paambu. Andi' biaya hatam, pamondhuk, ta' andi' biaya, tapalang ana' kaulâ ajunan dhâddhi rèng meller, mon la hatam Al-Qur'an ghi' kennèng arep bâlina, ghi' kennèng arep molèna, mon è dâlem atèna ampon aèssè Al-Qur'an." Mangkana ana'na rèng lambâ' nèka seller-mellerna ana'na rèng kona nèka para rabu, ghi' molè, ghi' abâli. Ènggi napa ènggi? Karna ana'na rèng lambâ' nèka mon ta' dâlâ hatam ta' ambu, makè la ngot-songot pagghun ngajhi ka langghâr. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Karna Al-Qur'an nèka mukjizat. Kita takjub ketika mendengar cerita kedahsyatan mukjizat Nabi Musa yang dengan tongkatnya mampu membelah lautan. Kita takjub ketika mendengar cerita kedahsyatan mukjizat Nabi Ibrahim yang dibakar hidup-hidup tidak mempan. Kita takjub mendengar cerita kedahsyatan mukjizat Nabi Isa yang dengan mukjizatnya bisa mendatangkan hidangan dari surga dan menghidupkan orang mati. Tapè sapora para rabu, mon èbhândhingngaghi Al-Qur'an ta' nyapo' sateppong ngabbher para rabu. Dhâddhi jhâ' sampè' kaulâ ajunan, ana' kaulâ ajunan sadhâjâ ta' bisa maca Al-Qur'an. Kaèmanin, kaèmanin. Karna rèng towa sè palèng bellas ka na' poto nèka bânnè rèng towa sè malolo nyangkolè dhunnya ka na' potona. Andi' dhunnya sè bâbâna langngè', sangkollaghi kabbhi ka na' potona. Kèng mon na' potona ta' èpakennal ka Al-Qur'an, ta' èpakennal ka Kanjeng Nabi, ta' èpangartè dâlem urusan aghâma, ta' èpakennal ka Ghustè Allah, makè andi'â sangkolan dhunnya sè bâbâna langngè' èsangkollaghi kabbhi, sampèyan bânnè rèng seppo sè bellas ka na' poto, tapè rèng seppo palèng dhârâka ka na' poto. Naudzubillah, mandhâr salamet. Dhâddhi, didik kalabân pendidikan sè saè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello', bi tahsini ma'asyihim, kalabân mabhâghus èngonna, jâgâ dhâ'ârna. Ka'dinto kawâjibhânna rèng seppo, jhâ' sampè' maso'en rejhekkè sè haram. Malarat para rabu, na' poto kaulâ ajunan panèka sè bhâghussa mon pas sè èdhâ'ârraghi bhârâng. Sapora, Nabbhi Adam ka'dinto èpakalowar dhâri sowarghâ. Ka'dinto kasussa bânnè kasus ten-paten, kasussa ghun sala dhâ'âr. Sala dhâ'âr èpakalowar dhâri sowarghâ. Mèlana kaulâ ajunan sadhâjâ ngastètè aparèng rejhekkè ka na' poto. Aklul haram usatul jawarih aba amla. Adhâ'âr bhârâng haram ka'dinto para rabu bhâkal nombuwâghi kama'siyatan dhâri sadhâjâ anggota bhâdhân. Mon sè maso' bhârâng haram dhâddhi dârâ, dârâna aghili ka atè, atèna bhâkal petteng, aghili ka otek, otekka bhâkal mèkkèr jhubâ', aghili ka tanang, tanangnga ghângguwân ka dinna orèng, aghili ka soko, sokona ghâliyâ' mon ta' entar ka kennengngan ma'siyat, aghili ka bengkong, bengkongnga dhâddhi bengkong nakal. Onèng bengkong nakal sampèyan? Bu, onèng bengkong nakal? Mon èajhâk ju'-toju' neng è pangajiyân abit sakonè' ghâliyâ' kakabbhi. Kèng mon èajhâk ju'-toju' lè'-sellè' arasanan tatangghâna makè satengnga arè nomtom ta' aghuliyân. Nèka nyamana bengkong èngghi. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Mano', sampèyan ngobu' mano', sala kakan para rabu. Biyasana amonyè, ghâgghâr ta' amonyè. Èngghi napa èngghi? Makè buluna ronto' ketika sala kakan. Dhâddhi jâgâ dhâ'ârna na' poto, marè èlmo sè èkaollè ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, ka'dinto pas sajjhâm, ka'dinto bhâdhi èsamporna'aghi sareng Hadratal Mukarram Kyai Haji Usman Yunus. Abdhina nyokopaghi saka'dinto sè bisa èsampayaghi, moghâ-moghâ asarengnga kalabân ridhona Allah, dhâddhiyâ asbab hidayah, tambâna paèmotan, tambâna èlmo sè nafè' manfaat barokah dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâna. Moghâ-moghâ kalabân barokana du'a dâri para ghuru, para alim, para ulama, pottra-pottrè kaulâ ajunan sadhâjâ bi' Allah Ta'ala èparèngana kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, èparèngana rizki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah. Amin, Allahumma. Kèrana saka'dinto pamator, akhiran hadanallahu wa iyyakum ila thariqihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.